Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 ingin mempraktekkan video mengenai latihan napas dalam dan batuk efek. Sebelum itu, perkenalkan anggota kami, saya Risma dari India. Saya Rahma YR. Saya Novia Putri Rahayu. Saya Myoga Trisniati. Di sini saya Risma dari India akan mempraktekkan latihan napas dalam dan batuk efek. Di sini saya akan memberikan alat-alat yang akan digunakan. Alat-alatnya di sini ada celemek, ada lap, lalu ada air minum, terus ada cairan, ada bengkok, ada sarung tangan. Di sini saya sudah bisa napas di Indonesia. Apa benar atas nama Indonesia? Di sini saya untuk napas dalam. Nggak bisa satu aja ya. Apa sudah bersedia? Kita tanya keluarga dulu ya. Ustaz kontak dong kan mau pergi gue. Kami dari keluarga pasien. Oh baik, Bapak itu kan mau hadir baik Ibu, kami sudah dapat persetujuan dari keluarga Ibu. Apa Ibu sudah siap? Iya. Kalau gitu saya pasang peralatan dulu. Bersama bayanganmu kasih, seakan-akan ku terjaga dari mimpi-mimpi, dari kehidupan yang semu dan melenakanku, membuatku terlupa akan segala-galanya. Hari ini aku mencoba berdiri dan melangkah. Sebelum itu bisa dilepas dulu masker Ibu. Kalau udah dilepas, Ibu kita pertama latihan napas dalam. Kita tarik napas, terus tahan sebentar, lalu sebentar ya. Terus nanti sampai ada abdomennya kayak terasa kebukaan. Buangnya lap mulut. Setelah itu kita latihan untuk batuknya Ibu. Sebelum itu saya ambilkan kain lap dulu. Siap. Sebelum itu minum dulu ya Ibu. Untuk latihan batuk efektifnya, Ibu bisa tarik nafas 1 sampai 1,5 detik, terus langsung hembusing sambil batuk dulu. Coba tarik nafasnya. Batukan. Sudah agak. Coba sekali ya. Batukan. Ini ya, ini bukan. Sudah selesai Ibu, saya alihkan waktu dulu. Ya. Ya, untuk latihan napas dalam bisa dilakukan di rumah. Sambil berdiri, sambil jalan juga boleh, karena itu mudah. Untuk latihan dalam saya dilakukan sambil duduk, Ibu. Terima kasih atas kerjasamanya Ibu. Sebenarnya saya Risma mengucapkan terima kasih. Maaf kalau ada kesalahan. Sebelum saya pergi, ada yang mau bantu. Terima kasih Ibu. Yang semu dan melenakanku, membuatku terlupa akan segala-galanya. Hari ini Sekian video dari kelompok 3. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.